Alhamdulillah, emang rezeki bocah ini dua. Emang bener kata pepatah, banyak anak banyak rezeki. Tahun depan mau Bang Paki gue suruh bikin anak biar ada banyakan. Siapa tahu gue bisa nyetor haji. Udah lama banget lagi Bang Paki ya. Bang, Bang, buruan apa? Jangan lelet banget. Bang. Ya. Bawel banget lu. Udah yuk. Lah, begini doang, Bang. Kan kita mau nonton film Si Doel The Movie 2 di bioskop. Orang mah Bang pakai baju yang Abang suka datang ke acara besar, baju kebesaran Abang. Oh iya ya, kan kita mau nonton film Si Doel The Movie 2 ya. Hah, udah, gua ganti baju dulu. Tunggu ya. Bagaimana, Riz? Gua udah pakai baju kebesaran gua belum? Buset dah, Bang, itu mah bukan kebesaran, gombrong.